Inuup oqaluttuarisaanerani pingaartumik ukiuni hunnorujuni kingullerni annertoqisumik siuariartorneqarpoq. Tunisassiorneq 13-eriaammik annikinnerunngitsumik annertusivoq. Ineriartornerujussuarlu taamaattoq ikummatissanik aamarsuarnik uuliamillu atuisinnaanitsinnut attuumassuteqarpoq. Suliffissuaqarnerup aallartinnerani pujoorfissuit pujoortut, karaanit ingerlasut aatsitsiviillu pissaaneqarnermut, neriuuteqarnermut pisuussuteqarnermullu nalunaaqutaapput. Siuariartornerli akeqarpoq. Tassami 1900-kkut ingerlaneranni inuit millionikkuutaat illoqarfissuarni silaannaap mingutsinneqarneranit aallaaveqartumik kræftimik, uummallunnermik puallunnermillu toqquteqarput. Machines, inventions, power, black out the past. Forget the quiet cities. Bring in the steam and steel, the iron men, the giants. Open the throttle, all aboard, the promised land. Pillars of smoke by day, pillars of fire by night, pillars of progress. Machines to make machines, production to expand production. Enough for tens, thousands, millions, millions, faster and faster, better and better. 1900-kkut aallartinneranni suliffissuit pujoorfissuillu nappartiterneqarput. Ineriartorneq aamarsuarnik uuliamillu pujuliortuinnanngorluni paaliortuinnanngorlunilu ingerlavoq. Inuit illoqarfissuarmi suliffissuaqarfiusuni alliartuinnartunilu najugallit pujormiuneq inuuneriinnalerpaat. People sometimes would come to the town. Illoqarfimmut pisut aperisarput: Sunaana tipersuaq? Sungiusimaannarluguli ajorneq ajorpoq. Aningaasanuna tipaat, aataga oqartarpoq. Sulinerup akigiinnaraa sungiusimaannalersimavarput. Have a job if you wanted the town to be working, that this was the price that you paid. Most people living in the Ruhr district. Suliffissarsiortut amerlanerit Ruhrimut nutserput, USA-mut nuunneq periarfissat aapparaat. Tyskland siumukarfiusutut isigineqarpoq. Suliffissuaq taakkununnga siuariartorneruvoq, tassalu aamma aningaasat pineqarlutik. Progress, a sign of making money, making a living. Many companies had on the letterhead of their Suliffissuit pappiaraataanni suliffissuit assilinerat ersittarpoq. Taakkulu tamarmik pujoorfii, pujoorput, tunisassiorluarnermut nalunaaqutaallutik. Pujoq siuariartornermik isumaqarpoq, aningaasammigooq perajummit pinngorarput. Ruhr suliffissuaqarfiuvoq Europami annerpaaq. Aamarsuaqarnera peqqutigalugu suliffissuarpassuit sanaartorneqarput. Pujoorfissuilli pujoortut inuit tamarmik iluarinngilaat. Nunaminertat ilaat suliffissuaqarfissatut inniminnigaasarput. Avatangiisinik illersuiniartoqanngilaq. Naatsiiviutilik suliffissuup eqqaaniittoq ilaanni suliaqartitsivoq. Orpiutini toquliortut pillugit taarseeqqusivoq. Taarsiiffigitippoq aammali oqarfigineqarluni suliffissuinngooq eqqaani nunaateqaraanni mingutsitsineq akueriinnartariaqarpoq. Accept that there's all this pollution and damage going on. 1900-kkut aallartinneranni Londonimi ima pujoqartigaaq allaat pujuliortitsineq inatsisitigut aqunniarneqaraluarluni iluatsippallaanngitsumilli. Putsup ajornartorsiutaanera 1800-kkut naalerneranni nassuerutigineqarpoq. Iluarseriarneqarpoq inuilli illutik kiassartariaqarpaat. Qernertumik pujuliortartut inerteqqutaalerput. Suliffissuaatillit soorunami oqaannarput namminneq kajortumik pujuliortitsisarlutik, taamaalillunilu inatsisip atortinniarnera ajornarsilluinnarpoq. Suliffissuarni tunisassiorneq ukioq naallugu ulloq unnuarlu unissanani ingerlavoq. Rurup suliffissuaqarfiani taamaallaat 1923-mi pujuliortuerukkaluarpoq. Taamani sorsunnermi tyskit aserukkanik taarsiisimanngimmatta franskit sakkutuui suliffissuaqarfiusumut isaammata sulisartut tyskiusut sakkutuuliinermut akerliullutik suliumajunnaarput. Since it was a general strike, all industrial production stopped almost overnight. And for all of Upernaap aasallu ingerlanerani tunisassiorneq uninngavoq. Orpiillu toquliorsimagaluartut nutaalioqqilerput. Orpiit anginerulersimanerat allaallu nerineqarsinnaasunik paarneqarnerat inuit tupaallaatigaat. Silaannaq saligaannerulersinniarlugu suliffissuit uninngatinneqartassappata inuit isertitassaarutissappput. Suliumajunnaarnerli unitsinneqarmat inuit suleqqilersinnaanertik oqiliallaatigeqaat. Pujoq atugarissaarnermik takutitsiinnanngitsoq 1930-kkunni paasineqarpoq. Paaq tonsinik arlalissuarnik oqimaatigisoq inuiaqatigiinnut aningaasartuutinngorpoq. Tuluit Nunaanni inuit 200.000-it errorsarfimmi sulisorineqarput. Pisortallu allaffiini igalaanik qillarissaatitsiarneq akisoqaaq. Aammali meeqqat putsumik taarmiujuaannalersimasut peqqissusaat eqqarsaatigineqartalerpoq. Few children get all the vitamin D that they need in their food, but they can make all that is necessary if enough sunlight falls on their skins. If they don't get enough sunlight or enough vitamin, they will develop rickets and bad teeth. Now, these children here are getting artificial ultraviolet radiation in order to protect them from rickets. It may be as good as real sunlight, but it's a great deal more expensive. There were fogs that were acidic, hard to breathe. Amerlasuut nappaalanerulerput anersaartorniarnerminnillu ajornartorsiuteqalerlutik, nakorsallu tamanna ilisimavaat. Taavami nakorsat ilisimagunikku sooq isigiinnarneqarpat? Marlunnik peqquteqarsinnaavoq. Aappaa politikkimut tunngavoq. Ikummatissat allat atorneqarnissaat politikkikkut piumassuseqarfigineqanngilaq. Aamarsuit aamma illoqarfinni atorfissaqartinneqarput. Siuariartornerup kinguneri pillugit isornartorsiuisoqartalerpoq. Amerikamiut piviusulersaarutaanni 1939-meersumi Pennsylvaniami illoqarfeeriannguami Donorami suliffissuaqarfiusumi inuuneq oqaluttuarineqarpoq. Smoke makes prosperity, they tell you here. Smoke makes prosperity, no matter if you choke on it. We got to face life in these shacks and alleys. We got to let our children take their chances here with rickets, typhoid, TB, or worse. They draw a blank, the kids. They have no business here. This no man's land, this slag heap wasn't meant for them. There's poison in the air we breathe. There's poison in the river. The fog and smoke below ride up and choke us. Well, it was a normal thing for us. We accepted it as being something to live in and around and have it around us all the time. The environment was really something that was normal for us because we grew up in it. We didn't see much sunshine here in Donora. because the way, you know, there was so much smoke from the steel mill and from the zinc works, you know, this was going on all the time. I don't think we understood that there were sun and vegetation and beautiful surroundings that there were in many other parts of the, of course, you know, back in those days, a big day for us would be a trip to Pittsburgh, and Pittsburgh was highly polluted at that time also. Arlaleriarluni ajutoorujussuarnerup kingorna Butchup peqqissutsimuinnaanngitsoq navianaateqarnera paasineqarpoq. 1948-mi Donorami toqussutaavoq. 1948-mi oktoberiungaa ullut tallimat ingerlaneranni suliffissuit pujuliortuarput, pujorli siaruariartunngilaq. Ullut tallimat ingerlareersullu inuit angerlarsimaffimminniittut suliffissuarmiittut aqqusinermiittartullu napparsimalerput. Ajortoqartoq paasineqarpoq. Sunaaffali qanoq ajortiginera paasinngikkaat. On Friday morning, we were walking to school. We could barely see the street lights, and they were on, and we could hardly see the traffic signals along McCain Avenue. And we really didn't understand that there was a tragedy unfolding within our community. You couldn't hardly see your hand in front of your face if you put it up like that. And it was like night at 12 o'clock noon on Main Street in Donora. Yes. It was like midnight. I went to bed one night and everything was fine. I woke up the next morning and every one of my plants were as dead as they could be. African violets, cactus. I forget what the other ones were, but they were all dead and they never came back to life. People start calling the fire station. They couldn't breathe. That's right. So we had to carry oxygen to them to get them some oxygen so they could breathe. What happened in the town? Illoqarfimmiut toqorarlutik aallartipput. Toqusut amerlangaarmata allaat ilivissaaruppugut. Spejderit illuutaat toqusunut inigigallartipparput. The Girl Scouts became a temporary morgue. Ulluni tallimani Donora Butchumik poorsimanerani innuttaasut 12.000-iusut ilaat 20 toqupput, amerlaqisullu napparsimalerput. We know that Innuttaasut affaat eqqugaapput. Illoqarfiup Butchumik pooqqanerani innuttaasut 40 procentii napparsimapput. Silaannaap sivisuumik mingutsinneqarneranit sunnerneqarneq navianartuusinnaasoq kingorna erseqqissivoq. Aanaga pisup nalaani toqqutiginngisaminik uummalliorpoq. Taamaammallu Donorami toqusut nalunaarsornerannut ilaanani. Aatsaat ukiut arfineq-marluk qaangiunneranni 25-issaat uummalliorami toquvoq. Sorsunnersuup kingorna aamma Europami butsertoortarneq ajornartorsiutaavoq. London illoqarfissuit eqqugaasut ilagaat. Fog, the longest and thickest on record, brings Britain its darkest days since the blackout. Blanketing all parts of the country, it gives transport services an even bigger headache than bank holiday. Trains run hours behind time. In 144 hours of non-stop fog, five trains are in collision. Detonators laid on the rails signal the approach of oncoming trains. Despite everything, they still go through. Pujoq inuit sungiutiinnarpaat 1952-imili ussinneruvoq. Amerlaqisut angerlamut apuussinnaanngillat. Meeqqat atuareerlutik angerlarsinnaannginnamik ikinngutiminni unnuinnartariaqarput. Inuit nerisassaarutilerput bussillu ingerlaarunnaarlutik. Arsaattussat taamaatiinnartariaqarput. Taamami ingasatsigisimatigaaq. 1952-imi ukiumi Londonimi pujorujussuarnera ajunaarnersuarmik kinguneqarpoq. Sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerinnaani Londonimiut 4000 toqupput. Pujoorfippassuit pujuliornerat oqartussaasut toqutaasorinngilaat, nuffattoqarnera siullermik peqqutaatinneqarpoq. The government actually very cynically Harold Macmillan, who was then the House. Oqartussaasut ineqarnermut ministeri Harold Macmillan kingorna ministeriuninngortoq oqarpoq: Isumaatsuliorneruvoq ataguli ataatsimiititaliorallarta. Taava iliuuseqarnerput takuneqarsinnaavoq. Tuluit naalakkersuisui taama misigittaatigisimapput. Ataatsimiititaliorput annoraaminerniklu kiinarparpassuarnik agguaallutik uffalu nalunagu iluaqutaanavianngitsoq. Taama ajornartorsiuleqqissinnaaneq Londonimiut annilaangatigaat. Tamanut ataatsimiisitsinermi iliuuseqartoqarnissaanik piumasaqartoqarpoq. Smoke has crept insidiously into our lives and bred a kind of apathy. The time has come when it must creep into our conscience. There let it breed not apathy, but action. Ukiut pingasut qaangiummata angerlarsimaffinni aamarsuarni ikummateqartarnermik inerteqquteqalerneq tuluit Inatsisartuusa inatsisinngortippaat. Ikumatitsiviit aamarsuartortut kissarsuutinik uuliatortunik kassitortunilluunniit taarseqquneqarput. Inatsit 1956-imeersoq mingutsitsinermik annikillisitsinngilaq. Inuit periarfissaat annikinneruliinnarput. Qanoq ittumik kiassaateqarsinnaaneq toqqarneqarsinnaajunnaarpoq. In your house. Donora in London marked a turning point. It was no Mingutsitsineq toqqutaasinnaasoq Donorami Londonimilu pisut takutippaat. Peqqissuseq pillugu silaannaq saligaatsuutinneqartariaqarpoq. 1950-ikkut ingerlaneranni suliffissuit illoqarfiit avataanut suliffissuaqarfiusunut nussorneqarput. Pujoorfissuit portuninngortinneqarput. Mingutsitsineq annikillisinneqanngilaq ungasinnerusumilli siaruartinneqaannartalerluni. Aamma aamarsuarni ikummateqartarneq qimanneqarpoq. Illut uuliatortumik kiassarneqalerput, nukissiorfiillu uuliamik aamma ikummateqalerlutik. Illoqarfissuarmiut pujorsuarmik ajornartorsiortinneqarunnaarput. Mingutsitsinerli alla illoqarfissuarmiunik nunani tamani navianartorsiortitsilerpoq. In the post-war boom in economy, people suddenly Sorsunnersuup kingorna inuit aningaasarissaarneruleramik biilisiortulerput. Mingutsitsinerup aallaavii allamik taarserneqarput, biilillu illoqarfissuarni mingutsitsinerpaanngorput. As the prime sort of urban source of pollution. Agguaqatigiissitsinermi Europami ilaqutariit ataatsit ataatsimik biileqartarput, USA-milu marlungajaat. Biilit pujuliornerat nutaamik kajorujuttumik putsertitsisalerpoq inuillu peqqissusaat navianartorsiortinneqaqqilerluni. Tokyop 1970-ikkunni illoqarfissuit anginersaasut ilaata innuttai pujorsuarmik ipianngutinneqartalerput. Ukiut quliinnaat ingerlaneranni biilit sisamariaammik amerlipput, inuillu millionit affaanit ikinnerunngitsut silaannaap mingutsinneqarneranik sunnerneqarput. Taakku affaat sinnerlugit meeraapput suli qulingiluanik ukioqalersimanngitsut. Uani atuarfimmi UK1-imi atuartut ullaakkut katerisimaartinneqaqqaartarunnaarsimapput, mingutsitsinermulli akiuulluarnerusinnaanngortinniarlugit ullaakkut anersaartornermik sungiusartinneqartarput, amiminnillu tangiartuisinneqartarlutik. Atuarfiup silaannarissaataa atorlugu atuartut ullormut nalunaaquttap akunnerpaaluini salingaatsumik anersaartorsinnaapput. Atuartut naggataarlutik nuannaarnerat akerliunermik takutitsininngorpoq. Atuartut ilaata anaanaa illoqarfiup mingutsinneqarneranik toqquteqarsimammat atuartut illoqarfimminnut nersornaniutigalugu erinarsuutigisartagartik atorumanngilaat. Illoqarfissuit suliffissuaqarfiusut innuttaat silaannaap mingutsinneqarneranik maanna akerliusalerput. 1970-imi inuit 100.000-ilikkuutaat mingutsitsinermut akerliuniarput. Tamannalu kingorna nunarsuup ulluanik taaneqartalerpoq. Earth Day was like a global rock concert where millions Rockimik tusarnaartitsinertut ippoq. Inuillu millionillit arlallit oqarput. Saligaannerusumik avatangiiseqartariaqarpugut. Avataarsualiartartut ilaatigut isumassarsiffigineqarput. Taakku nunarsuaq avataarsuaniit isigalugu kullumik nuuanik assersinnaavaat. Assersuut sakkortuujuvoq nunarsuup illersorneqartariaqarneranik takutitsisoq. Avatangiiserput tamaat nunarsuarmiut eqqarsaatiginerulerpaat. Tusagassiutit pigiliuppaat sakkortuumillu ilisarnaatinngorluni. Tamanna suliniuterpassuarnut inatsisiliarineqartunullu aqqutissiuivoq. Toqunartunillu mingutsitsinermik unitsitsissutaalluni. Nunarsuatta illersorneqarnissaa paasivarput aammali mingutsitsinerup killeqarfiit soqutiginagit siaruartarnera paasillutigu. Expect pollution to follow state or national boundaries. Suliffissuit piillu pujuliornerisa mingutsitsinerat illoqarfinniinnaq malunniuttanngitsoq 1970-ikkut ingerlanerani paasineqalerpoq. Gassit toqunartuusut illoqarfiit nunallu killeqarfiit qaangertarlugit mingutsitsipput, sialullu sualusiritalik nuna allaat attorneqanngitsoq mingutsittalerpaat. Orpiittatsillu ajoquserneqartut takussaalerput. Killeqarfiit qaangerlugit mingutsitsineq taamani suliniaqatigiiffiusut paasinartunngorlugu oqaatigisalerpaat. Sueritalimmik siallersoq orpiillu toquliortut kikkut tamarmik oqallinneranni ilaalerput. In the 80s in Germany, Tysklandimi taamani 1980-ikkunni siallileraangat inuppassuit annilaangalersarput. Ukioq 2000-imi Tysklandimi orpeerussimasoq oqartoqartalerpoq. Tamanna inunnik annilaangalersitsivoq. Silaannaap mingutsinneqarnera iliuuseqarfigisariaqartoq paasineqarpoq. Aningaasaliinissaq inatsisiliornissarlu politikerit piumassuseqarfigaat. Tamanna siornanit allaanerusoq malunnarpoq. Suliffeqarfissuit saligutinik ikkussuissasut peqquneqarput. Biilit mingutsitsinerat inatsisit nutaat atorlugit annikillisinneqarpoq. Biilit pujuinik saligutit Tysklandimi inatsisitigut atoqqusaalerput kingornalu Europami tamarmi. Europap orpippassuit ernumatigineqartutut toquliortiginngillat. Suliffissuit aniatitsinerat biilillu putsumik saligutaat pillugit sakkortunerusumik piumasaqaateqartoqartalermat silaannaq saligaannerulerpoq. Ukiut 20 ingerlaneranni svovli quleqartigutaannanngortinneqarpoq. Biilillu aniatitaat kvælstofoxidit naak biileqarneruleriartoraluartoq aamma annikillisinneqarluni. Illoqarfissuarnili arlalissuarni silaannaq suli navianartunik akoqarpoq, soorlu kulilte, paaq sananeqaatillu mikinerusut. Naak pitsanngorsaasoqaraluartoq illoqarfissuit ilaat, soorlu Los Angeles 90-ikkut aallartinneranni suli putsumik poorneqarsimasarpoq. They go to the nurseries and play, but the playtime is restricted. Children with asthma or elderly citizens are required to stay in the home because the air quality is so bad. When did you wash this car? I washed this car yesterday morning. And as the winds came in, as you can see here, smog is back already. We know from studies that have been Sananeqaatit mikinerusut nutsap avinneranit mikinerusut. Inuunerup ingerlanerani sunnerneqarneq peqqutigalugu uummalliornermik, puakkut kræfteqarnermik allarpassuarnillu toqquteqarsinnaaneq anginerulerpoq. Puakkut nappaateqalersinnaaneq aamma ilimanarnerulerpoq. Serious lung disease throughout your entire life. Peqqinneq pillugu nunarsuarmi suliniaqatigiiffiup misissuititsinera najoqqutaralugu inuit ukiumut 800.000-it silaannaap mingutsinneqarneranik peqquteqartumik toqusarput. Amerlanerpaat nunani ineriartortitani illoqarferujussuarni alliartupiloortuni najugaqarput. Today, we've got 24 cities with populations Illoqarfissuit 10 millionit sinnerlugit inullit ullumikkut 24-upput. Illoqarfissuit sisamaagaangata pingasut nunani ineriartortitaniipput. Meeqqat taakkunaniittut pisariaqartinneqarnerpaat pinerluunniit ajorpaat. Bussit, biilit, dieselitortut biilit mingutsitsisartut suliffissuit aamma najugaanniipput. Cars and carts and taxis and industry. Illoqarferujussuit nunani piitsuniittut ima alliartupiloortigaat allaat oqartussaasut malinnaasinnaajunnaarsimallutik. Kolkatami Indiamiittumi silaannaq ima mingutsitaatigaaq, inuit soorlunigooq ullormut 20-nik pujortartartut. Illoqarferujussuit ilaanni Mexico Citymi mingutsitsisoqarfioqisumi pujoq alikkarneq ajorporluunniit. Atuarfiit allaat ullorpassuarni matoqqasariaqartarput. Pujorsuullu ingasannerpaaffiani timmissat timminiaasaarlutik toqullutik nakkaannartarsimasut innuttaasut isigisarsimavaat. It's clear that the population density and the Inuttussuseq pissutsillu ineriartortinneqanngitsut eqqarsaatigalugit alliartornissaat kisiat eqqarsaatigigutsigu kinguaariippassuit ajornerusumik inuuneqartussanngortissavagut. Ataavartunik nukissiorfiliornissaq nammineq takkunnissaat utaqqiinnarnagu aningaasaliiffigisariaqarparput. Hydrogen economy to see whether or not it happens. Durbanimi Sydafrikamiittumi inuit 300.000 illoqarfissuup suliffissuaqarfiani uuliamik psykologiaavit suliffissuillu allat amerlajaartut sanileralugit najugaqarput. Svooli allallu peqqissutsimut akornutaasut suliffissuit pujoorfiitigut najugaqarfinnut aniatinneqarput. It smells ugly. It smells like an old rotten egg. And, like, I don't think anybody likes to smell it. It smells horrible. Yeah, sometimes when the smell is very bad, your chest gets more heavier. And you start to cough a lot. Sometimes some children faint. Can you see the pollution when it comes, or can you just smell it? Just smell it. We had a number of instances where Mingutsitsinerup meeqqat anersaartornerat ajortittarsimavaat napparsimavimmut unittariaqalersillugit. Atuarfik matusariaqartarsimavoq. Durbanimi nakorsanngorniit ilinniarfiata illoqarfimmi atuarfiit ilaanni atuartut 300 misissorsimavaat. Atuartut ernumatitsilersumik rekordiliisimasut misissuinermi paasineqarpoq. When we were conducting the study, we found that a lot of children Meeqqat ilarpassui anersaartorniarnerminnik ajornartorsiuteqarlutik atuanngitsoortartut paasivarput. Meeqqat misissorneqartut affaasa missaat issanngunermut assingusumik ajornartorsiuteqarput. Misissorneqartunut allanut sanilliullugu atuartut taakku issanngusarnermik takussutissaqartortaat amerlanerupput. This school had the highest recorded levels of children with symptoms of asthma. It has a major impact on the life of a child, missing school. Atuanngitsoortarnerat kingunerluppoq. Meeqqap atuarnera ingerlanerluppat taava alliguni pitsaasumik suliffittaarsinnaanngilaq. Meeraq piitsuunermit peersinneqarsinnaanngitsoq oqartoqarsinnaavoq. Traps this child in a vicious cycle of poverty. 1990-ikkut aallartinneranni suliffissuaqarneq aallarteruttormat aamarsuit uulialu ikummatigineqarneranni pujoq nuannarineqaqaaq. Pujoorfiit pujoortut siuariartornermik pigissaarnermillu isumaqartinneqarput. Ullumikkulli paasivarput siuariartorneq akeqarsimasoq, nunalli ineriartortitat suli tamanna misigigaat.